Set kedua dilanjutkan antara Ono Namölö 2 Mande Utara melawan Duriade Löfitumoi. Oke, siap. Ya, dua bakal, ba. Indonesia. Ya, 4-0. Atau, atau, atau. Ah, tarik. Ya, skor 6-1. Atau mana, atau mana? Bagus. Out. Igohe bale. Igohe. Alo fida los men salwa. Servis ini, harap servis. Tahu servis ya, ada saya baik. Dari juga cukup mungkin. Lö paham. Itu so, Taha khöda göi le. Oh, ya. Lele. Lele, wale. Oke. Ya, coba. Boleh uji kada sekali tö, eh. Oh, ya, ya, ya. Ya. Lewat, lewat, lewat. Oi. Lewat, lewat. Lolos kena itu, itu nurut saya, kira-kira. Möi uwusi ita zoma zi servis, eh. Satu. Ayo, bisa ke, eh? Aya, aya, aga ua, ira gulö da'a, aga. Ada mana cuma ada kawa. Aya, aya, aga. Ada mana gila le mana aku. Pas, weh. Oke, oke. Ya. Semangat, semangat, semangat. Dua foli lafaki saya. Oh. Bom smash dari Santo. Lemania saya faribu sabua, Abang Upe. Faribu sabua saya kawai, Benigat. Ya, ya, tidak lau, Mas. Ai, kawa. Ada ke, ya, ikut dalam umur. Mitengöni wa ita baru, lau dahö dania. Padahal no lawa'u me gabongi. Baru sio raya sio ba ira lau fefu sai. Dia bo. Kedagi. Oh ya, kedagi. Oke, oke. Tengah-tengah lapangan lagu sama cuma. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Saya mufalala na, ba, saya Ya, ya, ya. Fadöl manö, fadöl manö. Faginangi khöda, lo. Faginangi khöda. Börö ufaigi no fafuta. Fanuai, fanuai. Masuk, masuk. Lah, air dulu sekali, weh. Set kedua dimenangkan oleh Ono Namölö 2. Kecamatan Mandehe Utara. Mandehe Utara.